Райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕвӕдза, Фыдыбӕстӕ ӕмӕ уарзондзинад у тыхджындӕр ӕнкъарӕнтӕй иу. Истори куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд Ирыстоны хъӕбултӕ уый уӕлдай тынгдӕр равдыстой. Хӕстон фӕндӕгтыл ацӕуын кӕддӕриддӕр лӕгдзинадыл нымад уыди. Уӕдӕ не мзӕххонтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый та абон дӕр ма кады зарджыты аккаг у. Ацы аз нӕ бӕстӕ сбӕрӕг кодта Уӕлахизы 75 азы бӕрӕгбон. Уӕвгӕ, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр сӕ иу хъуыддаг дӕр рох нӕу. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ нӕ бабаты хъӕбатырдзинад ферох кӕнын нӕ уадзынц кӕстӕртӕ дӕр. Фондз азы размӕ нӕ бӕстӕйы сарӕзтой ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы бархионтӕ. Уӕдӕй абонмӕ тынг архайынц алы ветеранӕн дӕр баххуыс кӕнын, стӕй, кӕй сгуыхтдзинӕдтӕ нӕ зонӕм, уыдоны тыххӕй радзурын. Вот что случилось? Зуб вот у него закачался. Так вот я вам желаю, чтобы вы жили до такого возраста, до 100 лет, на 101 году, чтобы зуб не закачался. Спасибо большое, Иван Васильевич. Уӕдӕ цавӕр нысантӕ ӕххӕст кӕны ӕхсӕнадон организаци, уый та нын радзурдзысты нӕ студийы уазджытӕ. Таматы Ася ӕмӕ Хугаты Мадинӕ. Уӕ райсом хорз, чызджытӕ! Куыд загътон, афтӕмӕй уӕ бархионты змӕлдӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд фондз азы размӕ. Цӕмӕй Ирыстоны кусын райдайа, уый та кӕй хъуыды уыди? Уый уыди, мах, мах разӕй дзы чи архайдта, уыдон сӕхӕдӕг сӕхи хъуыдыйӕ федтой, ахӕм организаци кӕй фӕзынди, кӕй, кӕй ис Мӕскуыйы ӕмбырд, ӕхсӕнадон адӕм, молодежь, кӕй ӕрӕмбырд сты ӕмӕ кӕй кусынц уыцы направленийыл, уый ӕмӕ фыццаг аз куы ӕрбацыдысты, Уӕдмӕ парадмӕ фӕкӕсон, зӕгъгӕ, уӕд сӕ мидӕмӕ дӕр нӕ уагътой, нӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ иу парад дӕр ӕнӕ мах организацийӕ нал цӕуы. Алы парад дӕр даже мӕнӕ ацы аз куы уыди парад, ӕхгӕд парад уыди, фӕлӕ дзы уӕддӕр мах уыдыстӕм. Искӕй ис ахицӕн кӕнӕн, йӕ сӕргълӕууӕг чи уыди, кӕй хъуыды ӕрцыди, уӕддӕр чи рлӕууыди йӕ бындурыл? Не хсӕнадон ӕмбырды фыццаг сӕргълӕууӕг уыди Хъараты Роман. Уый Уый ӕрӕмбырд кодта адӕм, ӕмӕ уыдон фыццӕгтӕ уыдысты. Чызджытӕ, зӕгъут-ма уӕдӕ, сымах уӕхӕдӕг кӕд ӕмӕ куыд сфӕнд кодтат ӕрбацӕуын бархионтӕм, цы уӕ сразӕнгард кодта? Разӕгъгӕ мӕ гыццылӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй уон бархион, фӕлӕ мын гыццыл амӕлттӕ нӕ уыди, фылдӕр-иу хъӕуы уыдтӕн ӕмӕ уый тыххӕй, фӕлӕ дыууӕ азы размӕ мын бантысти мӕ равзӕрстон Уӕлахизы бархионтӕм бацӕуын, уымӕн ӕмӕ уыдон мӕм фӕкастысты куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр уыдысты, уӕддӕр кӕм ветеранты посещать кӕнӕм, уазӕгуаты сӕм бацӕуӕм, бабӕрӕг сӕ кӕнӕм, куыд сты, парады дӕр уыд фӕархайӕм. Ася, ды та? Анзӕй размӕ базудтон ма ну, мӕ зонгитӕй беретӕ садтӕй, ма исӕн ниффинстон, ну, мӕ бон куд ӕй сумахӕ цӕун, ма ну, анзӕй размӕ мӕ фиццаг мероприятиемӕ ӕрбацудтӕн, ма ну, мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй ветерантӕмӕ цӕун, сӕ хӕццӕ дзорун, сӕ цаутӕмӕ сӕ косун. Ма ну, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куы рбацӕуис ӕмӕ ма куы фегъуис, ну, май ладарец, я ныр ӕцӕг герой е нӕ ей кинугути кӕмӕ кӕси, фал нур дӕ разӕй бадуй ма хӕццӕ дзори ма ну, уой туххӕй мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй ма уже анз дӕн ай. Уӕдӕ ацы фондз азы дӕргъы та цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзтат? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ радзурут. Аз ӕнӕхъӕн азы дӕргъы нын алыхуызон мероприятитӕ вӕййы. Нӕй ахӕм мӕй къуыри, зӕгъӕн, къуыри дӕр, цӕмӕй ветераны ма бацӕуой, кӕцыдӕр ветеранмӕ ма йӕ бабӕрӕг кӕнӕм. Стӕй акци Красная гвоздика дӕр фӕархайӕм, уый фӕстӕ нӕ Валентина Терешковайы фонд «Память поколений» амӕлттӕй уырдӕм сӕрвитӕм, цы ӕрӕмбырд кӕнӕм уыцы акци уыдонмӕ, уыцы фӕрӕзтӕй, уырдыгӕй нын цы нӕм дзы фӕхауы нӕ республикӕмӕ, уыдонӕй ветерантӕм фӕкӕсӕм. Кӕмдӕр куы сӕ фӕхъӕуы ӕххуыс, уӕд нын нӕхи депутаттӕ, нӕхи сӕргълӕууӕг дӕр нӕм фӕкӕсынц, куы йӕм сӕм фӕзӕгъӕм, фӕкӕсын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд. Цыма ис бахӕссӕн уыцы куыстмӕ? Уӕ сӕйрагдӕр куыст цы у? Ну, фулдӕр ветерантӕ, ну, фӕцӕуӕн сӕмӕ. Нур уже минкъийдӕр ветерантӕ е суазӕг кӕнун ке бон нӕй, фал фӕццӕуӕн ма ну, уони хӕццӕ фӕдздзорӕн сӕ хӕццӕ. Алли дууӕ къуӕрей дӕр сӕмӕ фӕдздзорӕн, алкӕмӕн дӕр ма сӕ бафӕрсӕн, куд ӕнцӕ, ести сӕ гъӕуй, ма ну, ести сӕ ку фӕгъгъӕуа, уӕд син ӕрбаласӕн. Фал беретӕ просто фӕдзӕгъунцӕ ӕрбацотӕ, ну, уӕддӕр нин ӕхцӕуӕн уодзӕй, нӕ хӕццӕ радзоретӕ ма ну, етӕ дӕр нин фӕдздзорунцӕ сӕ цаутӕ, мах дӕр син радзорӕн, кӕми ахур кӕнӕн. Ну, ӕхцӕуӕн нин фӕууон ӕндӕр махӕн дӕр, фал ну, айдагъ ветеранти хӕццӕ нӕ фӕккосӕн, фал ну, мероприятитӕ дӕр нин фӕууй ма уоми дӕр ну, фӕннӕмӕ дзорунцӕ арӕх. Мадина, исты ма бафтаудзынӕ? Ӕрӕджы мын ветерантӕн телефонтӕ сайты уӕрстой. Дӕр ма дӕр уыцы куыст дӕр мах бакодтам, мах, мах организаци. Акция нымадтой мобильные бригады, Единая Россия нин телефонтӕ равардта, ӕма сӕ телефонтӕ син ну, ласта Минкомсвязи ӕма волонтеры Победы, ну, еумӕ ма телефонтӕ ма симкитӕ ӕхца кӕбӕл нӕ гъӕуй вӕрун, симкитӕ ну, тариф, тариф сӕнохӕн. Ма исӕн сӕ ке гъудӕй ба сӕмӕ дзорӕн заранее, ма сӕ бафӕрсӕн гъӕуй ну, уӕхӕн телефон. Ма берети фӕгъгъӕуй, ма исӕн ӕрбаласӕн сӕ телефонтӕ. Ер ахӕм ветерантӕ иу ссуа номхыгъды кӕй нӕма бабӕрӕг кодтат Ирыстоны? Ис, уымӕн ӕмӕ алы дард хъӕуты сты, мӕнӕ ном нӕй махӕн нӕхицӕн волонтертӕ ныртӕккӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕ зӕрды ис цыдӕр хъуыдытӕ, цӕмӕй нын дард хъӕуты дӕр уа бархионтӕ, нӕхи бархионтӕ ӕмӕ нын ахӕм ветерантӕ къаддӕр уа. Нӕуи та нын ис, хъыгагӕн. Фылдӕр горӕтмӕ, горӕтмӕ хӕстӕг чи сты, уыдоны бӕрӕг кӕнӕм. Йе афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕ нӕ уый Уӕрӕсейы алы къуымты дӕр сты, сӕ нымӕц цас у? Тынг бирӕ стӕм. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма нын дзы фӕсарӕнты дӕр ис. Советон Цӕдисмӕ цы фӕсарӕнтӕ хаудтой, уыдоны дӕр нын ис бархионтӕ. Радзурут ма уӕдӕ уӕ бастдзинады тыххӕй кӕрӕдзиимӕ истӕмӕй феххуыс кӕнут кӕрӕдзийӕн? Нӕ кӕрӕдзийы зонӕн ма ну, еске есте ку фӕхъӕуа, уӕд фӕагъаз кӕнӕн ма ну, форумтӕ дӕр нин фӕууй, альянс дӕр ма ну, рандӕунцӕ нӕ волонтертӕ. Ма вот ну, фӕагъаз кӕнӕн нӕ кӕрӕдземӕн. Цӕмӕй, цӕмӕй баххуыс кӕнут кӕрӕдзийӕн? Ӕрвӕйы афтӕ ӕмӕ алы Уӕрӕсейы алы къуымты нӕ ветерантӕ сӕ кӕимӕ хӕцыдысты, уыдоны ссарынц мӕ сӕ фӕфӕнды семӕ адзурын мӕ уӕд ссарӕм уыцы регионы нӕ бархионты, баныхас кӕнӕм мӕ сӕм уыцы ветеранмӕ бацӕуӕм мах нӕхионмӕ мӕ сӕ скайпӕй сӕ фӕдзурын кӕнӕм. Чызджытӕ йе рхӕстонты хионтӕн тынг ӕхсызгон вӕййы се дзарды хӕстон тыххӕй исты хабар фехъусын. Ногӕй сымах уый куыст кӕнут? Ис нӕм ахӕм нӕхимӕ ахӕм направлени память на поколений, зӕгъгӕ, уый у интернеты уылты заявкӕ арвитӕм, куы сӕ бафӕнды базонын исты, уӕд заявкӕ арвитӕм ном, мыггаг, фыд, йӕ фыды ном, кӕцы гуырд у, ну, йӕ информаци арвитӕм, архивты кӕм цы уый нын сырвитынц мӕ сын сӕ уӕд фӕзӕгъӕм. Ногӕй афтӕмӕй чидӕртӕ ног цыдӕртӕ дӕр базонынц сӕ ветераны тыххӕй, сӕ хионы тыххӕй. Чызджытӕ йе хӕсты архайджытӕм тынг арӕх вӕййут ӕмӕ уыдонмӕ хъусгӕйӕ, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ уӕхицӕн дӕнцӕгӕн исты рахӕссут? Берети бон ну, нӕ фӕдздзорунцӕ, цаутӕ фӕдзӕгъунцӕ, ну, нӕ бон нӕй уони гъуди, ну, уони дзорун. Фал ну, беретӕ фӕдздзорунцӕ ма сӕмӕ ку фегъосӕн, уӕд ну, фӕллӕдӕрӕн етӕ сӕ цард мах туххӕй ке лӕвардтонцӕ, ма ну, хӕдзарӕмӕ дӕр ку рбацӕуӕн, уӕд радзорӕн сӕ цаутӕ ма Ну, мӕмӕ гӕсгӕ алли хӕдзари дӕр гъӕуама сувӕллӕнттӕн дзоронцӕ сӕ мадтӕлтӕ, сӕ фидӕлтӕ ечи адӕмбӕл сӕ цард куд лӕвардтонцӕ мах туххӕй, цӕмӕй алли адӕймаг дӕр зона, куд ну, сӕ цард мах туххӕй ке лӕвардтонцӕ ма гъуди сӕ кӕна. Мадинӕ, ды та цавӕр хатдзӕг скӕныс ветерантимӕ фембӕлды фӕстӕ дӕхицӕн? Ӕз нырма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕддӕр-иу цыдтӕн скъоладзауӕй дӕр ӕмӕ скъолайы дӕр мӕ арвыстой ӕмӕ уӕдӕй мӕхицӕн райстон ахӕм хатдзӕгтӕ. Уыдон сӕ цардыл нӕ хъуыды кодтой, фӕлӕ хъуыды кодтой махыл, ӕмӕ мах хъуамӕ фыццаджыдӕр хъуыды кӕнӕм ууыл, цӕмӕй уыдоны цӕсгом мах макуы счъизи кӕнӕм, стӕй уыдон цы уавӕрты хӕцыдысты ӕмӕ цы уавӕрты уыдысты, уыдӕттӕ куы фехъусон, мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг вӕййы, зӕгъгӕйӕ. Уӕдӕ акци Ӕнӕмӕлгӕ полчы дӕр кӕй архайдтат, тынг бирӕ кӕй бакуыстат, уый зонӕм, уый тыххӕй дӕр ма радзурӕм. Акци Ӕнӕмӕлгӕ полчы алы аз дӕр архайӕм. Парадӕй нӕ бирӕтӕ уырдӕм рацӕуынц, цӕмӕй бацархайой. Ацы аз акци уыди онлайн хуызмӕ кӕй рахызти, уымӕ та цавӕр цӕстӕй кӕсут? Ӕмӕ нӕ хъуыди фӕкӕсынц проверка кодтам, информацитӕ раст сты, не сты, цӕмӕй дзы бирӕ, бирӕ адӕми ныртӕккӕ кӕцыты фӕнды мӕнӕ ахынджылӕг кӕнынмӕ баппарон искӕй ӕмӕ сӕ уый тыххӕй проверять кодтам информацитӕ, цӕмӕй дзы раст информаци ӕддӕмӕ ӕндӕр ма цы уа, архайдтам тынг ацы аз. Чызджытӕ, зӕгъут ма уӕдӕ, ӕппӕты тынгдӕр уӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕй бахастат, кӕнӕ кӕй бахъуыды кодтат, ахӕм уац уыди? Алли ветерани хӕццӕ дӕр ну, ку фӕдздзорай, уӕд нин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Ну, уотӕ нӕмӕ нӕййес, нур ке хъӕбӕрдӕр нигъгъуди кодтан, фал ну, алли ветерани хӕццӕ дӕр ӕхцӕуӕн нин фӕууй радзорун ма байгъосун, чи фӕдздзоруй, Мадина, Ася, уӕдӕ мӕнӕ ныры уавӕрты коронавирусы рӕстӕг та сӕм куыд кӕсут, уӕлдай хъусдард сӕм ис ветерантӕм? Адтӕй нӕмӕ уалдзӕги акци ма кӕми продукттӕ айдагъдӕр ветеранӕн нӕ, фал алкӕмӕн, ну, адӕнӕн ке гъудӕй, уонӕн ластан паста, хуӕруйнаг, чи сӕ гъудӕй. Ветерантӕн ба ну, нур отарӕх уже нӕ фӕццӕун, уой туххӕй ма ну, цӕмӕн гъезы уотӕ. Фал уӕддӕр нӕ бон куд ӕй, уотӕ исӕн куд агъаз кодтан, нур дӕр уотӕ агъаз кӕнӕн. Ӕххӕст ма нын зӕгъут, дӕ уӕхицӕн та Уӕлахизы бон цы у, куыд арвитут ацы бӕрӕгбон? Уӕлахизы бон мӕнӕн гыццыл ерынмӕ у иу хӕзнадӕр бӕрӕгбонтӕй иу. Мӕ бинонтӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц уыцы бонмӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ фыдымадӕн йӕ фыд хӕцыди хӕсты. Ӕмӕ мӕнӕн ацы бӕрӕгбон вӕййы куыддӕр хӕстӕгдӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ авд сывӕллон ныууагъта ӕмӕ афтӕмӕй ацыди хӕстмӕ хӕцынмӕ ӕмӕ цӕфтӕй сыздӕхти, фӕлӕ сыздӕхт. Мӕ мӕ бинонтӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц уыцы ацы бӕрӕгбонмӕ. Ӕз дӕр гыццыл мӕхи цас хъуыды кӕнын, уыйас нын Уӕлахизы бон у махӕн тынг стыр бӕрӕгбон нӕ бинонтӕн. Ася, дӕуӕн та? Мӕнӕн дӕр. Куыд арвитыс бӕрӕгбон? Ну, мӕ бинонтӕ дӕр адтӕнцӕ уӕхӕнттӕ ка адтӕй, уӕд ихӕстӕ ма нур дӕр мах ӕрӕмбурд кӕнӕн нӕ бинонти хӕццӕ ма алли анз дӕр фӕццӕуӕн парадмӕ. Ну, нур мах сӕ ӕнхус фӕккӕнӕн. Бессмертный полки дӕр ну, фӕццӕуӕн. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ е ну, гъӕуй ӕрӕмбурд ун бийнонти хӕццӕ ма ма иронх кӕнун ечадӕн ка адтӕй, уӕд хӕсти ма. Бузныг уын, уӕдӕ чызджытӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, сымах хуызӕн фӕзминаг кӕстӕртӕ нӕм фылдӕр куыд уа. Отель была, где союзными войсками, да, встретились? Представляешь? Вам, наверное, Вот на такой- удобно было, да, наверное, в нем вот Вот такой на миниатюрный? такой я был командиром гарнизона. Наводчик, так называемый. И сильно оглушала, когда стреляла пушка? Сильно оглушала? Да, лейтенант, старший лейтенант, капитан, майор. И все все такие тощенькие, вкусные. Голодное время. Там уж подробно. Мы вас не можем призвать. 25-й пойдет, 24-й подбирает. Сымахӕн та нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕгъӕм, амондджын уыд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.